Hmasa bikin kan Pathian hmin thangṭhat um seh. Baibal Ca Thianghlim sungah kan lut ding ih, Timothe uk hnihnak a tumpi 2 a fate 3 in 4 tiang. Timothe uk hnihnak a tumpi 2 a fate 3 in 4 tiang ka run siar mai ding. Khrih Jesuh ih rinsantlak ralkap na si bantuk in tuar ding na covo cu tuar ve aw. Ralkap a ṭuantu cun amah hotu bawi ih duhnak kha a thlun ih, ralkap a si lomi menmen in thuhla sungah a cokkalh aw lo ding. Kan thulu ka duhmi cu Khristian ralkap ṭha timi si ding. Thlacamnak kan nei pei. Cungnung bik kan Pa, kan Pathian nung, tuini tui caan ah na mi le fate in hruai khawm ih, nitin kan nunnak ah nangmah tel loin zianghman kan tuah thei lo ih, nangmah na umnak ah cun lungawinak a um ih, nangmah na telnak ah cun thluasuah malsawm a um ih, nangmah na telnak ah cun harsat caan khalah nangmah lo thangṭhat duh sinsinnak a um ih, tuini tui caan khalah nang in in umpi zo ih, thu le hla in kan pawlkom sal ding ih, ziangkim kan tuah kan ṭongnak nangmah hmin sunlawinak cang hram seh. Kan caan a tang laimi hmuahhmuah nangmah kut ah lo thar sal na Fa Jesuh Khrih thla kan cam si, Bawipa Pathian. Amen. Kan vun zoh a si len, citu rah seng timi zumtu hin kan nei. Kan pipu san ihsi khan nan zoh a si len, tuini tiah citu rah seng timi a um. Zohman in kan pel thei lo. Baibal ah fiang kelkel rak sim a si. Kawlram ah kan um ih a ṭhen cu nisa a sursa ti loin lo kan thlo. A ṭhen khuapi sung um deuh kan si len, inn nei thei lo kan si len inn kan hlang. An duh tik tikah inn ṭhawn aw in ti, in dawi men. Cuvek dinhmun ah Laimi ra ṭhang lian kan si ih, asinain kan theihngilh lo ding hrimhrim mi pakhat a um ih, citu rah seng timi a um tengteng si. Kan pipu san ihsin a rung vivo. Baibal Galati sung khalah na tuhmi vek cekcin na at ding tiah a rak simter ih, ruat hnik uh. Tuihsun ah na thluasuah malsawm na siar thiam lo a si len, na dam sung Pathian thangṭhat rero na cung lungawinak taktak na nei thei dah lo ding si. Ka sim sal ding. Justin Thangte kawhhran ih thusim in sawm ka va simmi. Semtirnak a tumpi 26:12nak kha zoh uhla, zumtu kan nun ah ziangvek thluasuah kan dong ding timi a rung lang si. Voi tampi kan zoh tikah paisa nei lut lo lawng thluasuah malsawm ah kan nei si. Tuihsun na rat thei, Pathian na thangṭhat thei, Pathian malsawm tum bik a si. Damnak cahnak in petu kan Pathian thluasuah malsawm in petu si. Nitin siar na thiam lo a si len, citu rah seng timi cu kan at leh tengteng ding si. Pathian thluasuah na siar thiam ih, a thluasuah malsawm lungawi thu na sim thiam si len, cuih citu rah sengtu, khawmtu na si ve lala ding a si. Pathian thu cu a palh thei hrimhrim lo a si. Mah lawngte ṭihnung um lala mi cu Pathian mi hmanmi pakhat ih thu pilpit a sim ve tein a thlum duang dawn na thei ṭheu ding a caan len. A caan len kha ful fawn na hrangah na rak nei ṭheu ding. Keimah maw si i ti na ti ṭheu ding. Pathian mi hmanmi timi Thlarau Thianghlim an sungah huham um ring si. Cuih Isak cu ziangvek a si? A pa Abraham hnen ihsin thluasuah malsawm a rak pek ih, Pathian in thluasuah malsawm a pek tikah a tar deuhdeuh ih, a upa deuhdeuh ih, thluasuah malsawm a dong deuhdeuh tiah a si. Cuih Abraham Pathian thu a awi ruah citu rah seng a at ve ter ih, cuih citu rah seng a atmi cu Isak a fapa hnenah a rung thlengter ih a si. Semtirnak tumpi 26:12nak kha zoh uhla, Thlaici a tuh ih, cuih a tuh kum ahcun a ram mipi dang pamsia a tlungter ih, ziang ruah Pathian thawi hlah tuak ruah citu rah seng an dong veter ih si. Khristian ralkap ṭha, nang le kei teh ziangmi ah kan tuh ding? Cutikah Pathian in Isak cu a let 100 rori in thluasuah a pe. Cutikah cun Palestine pawl in an iksikter ih a si. Zumtu nang le kei cu maw? Pathian in hman deng do ding veten a pakhatnak ah Satan hnaṭuannak a khor a ding. Cuih Satan hnaṭuannak cu na innsang khan a ra thei, na hawipi, na rualpi khan a ra thei. Depression, table of contents timi khi ṭha tein mino te pawl nan si, cathiam te nan si, ṭha tein siar uhla. Mirang ram ah stress, depression, mental, psychology, a million tel in harsatnak an tong duh a do si. Ziang ruah Pathian thluasuah in pekmi an tlansan vivo si. Tuini ah Isak cu Palestine pawl in an iksik ih an khuasun an dawiter ih, asinain Isak cu a fehnak hmun kipah Pathian thluasuah malsawm in a vur vivo si. Nang le kei Pathian thluasuah malsawm in pek dingmi zohman in kham theih lo thluasuah malsawm kan nei si. Cumi siar dan tuisin kan thiam kei uh. Cumi siar dan Pathian hnenah kan zir kei uh. Tangdornak Pathian hnenah kan dil kei uh. Pakhat le pakhat pehtlaih awknak kan dil kei uh. Kan ra suahnak ihsin farah zonzai tein kan ra suak ih, zo lai tawkah Malaysia step khat kan ra kai, hi tawkah kan ra kai vivo. Cuih in run kai hruaitu cu kan Pathian nung a si. Khristian ralkap ṭha pawl in kan hrelh pang kei. Zola, tu ka fanu Elizabeth kum 4 hman ti hrih lo te mucu tlawng kan va ret hi. A nu hnenah ziang a ti, "Mama, kei cu rualpi pakhat hman ka nei lo." Cutlukin feeling tuar theinak khansa an nei zo si. Asilen cumi pawl hrangah nang le kei in ziang kan tuah ding? Kan dungkum Thanksgiving ah nubu zarhkhat sung tinran kan nei state pakhat ah kei le saya pakhat le Korea pakhat kan sawm ih family innsang harhdamnak hriselnak timi kan zir. Korea pa pakhat kan zir ih anih kha khami lamah professor in kum 5 a rak ṭuan zo ih cumi a run simmi cu ziang a si ti len kan fale pawl hi khuitawk ah iPad kan hmangter ding ih computer te khuitawk kan hmangter ding. Na fate zan a ithah hnuah Bible ringkauh khawn voi ziat na siar ih na fate ithah hnuah thla voi ziat ring ngai in na cam timi run sim si. Tuizan caan ah a thar in Pathian thluasuah malsawm pekmi kan siar sal kei. Na fate a ithah lai kut suang ih Bible na siar sak ih thla na cammi kha citu rah seng na khawmter rero, thluasuah malsawm na pe rero si. Cuih an ithat lai thla na camsak cu an sungah hin a lut rero ti si. An ithat nain an thei lo nain an thluak sungah a rak lut rero ti si. Nu le pa pawl, hmailam ke kan karnak dingah ziang vekin na fate hrangah ke na kar? Asilen hitawk kan umnak hmunah kan vun zoh kei uh. Ralkap pawl in an nunnak ah nun liam tiang an rak pe aw ih May thla ni 30, 1988 ah Memorial Day timi Mirang ram ah an run hmang. Cuih an run hmannak san cu hitawk ram hrang ih kan nunnak, an nunnak pe aw pawl, thih ngam ih pe aw pawl hrang, theihngilh lonak a thi cia pawl hrangah cuih Memorial Days timi cu May ni 30, 1868 ah an run hmang. Cu pawl cu ralkap ṭha an si. Civil War timi a rung can ṭum ah. Asilen nang le kei in teh, Khristian ralkap ṭha in teh, ziang vek kha kan ni sunglawi bik ah kan hman ding? Good Friday kan rung thleng i, Christmas kan rung thleng i, nomnak maw a hmin men in atu ni ah kan hmang. Hi leilung tlun hman in an ram le an miphun hrang i thihnak nunnak liam i pe pawl hman theihngilh lonak tiah an rung hmang i, nang le kei in teh kumkhua nunnak in pe theitu Jesuh Khrih a thihnak a thawhsalnak ni ah nang le kei in teh ziang vekin kan hmang a si? Tuikum ihsin thawhsal thih ni Jesuh Khrih ziang vekin kan hmang ding, a thar in kan ruat sal ke uh. Cuvek thotho in ralkap si dingah ziang a ṭul timi kan vun zoh ding. A pakhatnak ah rinumnak a ṭul si. Hinah ralkap paziat lehlam kan si, tapung talte kan um maw ziang lehlam. Kawlram kan um lai ah te ralkap sung le khaza kan rak kawm dah. Ka pu Kheng Ṭha Nei Kheng kan ti, in thihsan i kan unau pasal, ani sen ni si. Ka man i pian in Falam kan um lah khan ka va kawm riri. Ralkap ṭuan zo na na cu thil dang kan rel thei dah la. Ṭhang, ṭhang ti deuh ringring. Meithal kan rak kah lai ti deuh ringring. Cutukin ralkap va ṭuan a rin umtu pawl khi an thinlung ah ralkap rori an thinlung ah um ringring si. Asinain ralkap si ding cun ziang a pakhatnak ah ṭul? A pakhatnak ah cun ralkap na va si tengteng a ṭul si. Culo cun ralkap na si thei dah cuang lo. Ralkap in na va tlak ta phot a ṭul, na va lut ta phot a ṭul. Ralkap si ka duh ta paoh timi na ngah lo. Cuvek thotho Khristian ralkap ṭha si ding cun a pakhatnak ah hrinthar tengteng na si a ṭul a si. Na pianthar hlan sung hmuahhmuah hi na to sung hi a lak a si ding. Tuni a ṭha tein kan ruat ke uh. Pathian fate na si, ka si ka timi kha a lak a si tengteng nu. Ralkap va si ding cun ralkap tlak ta ṭul vekin Khristian Pathian fate si ding cun hrinthar, pianthar tengteng a ṭul si. Khuitawk kan hmu thei, John a tumpi 3, a fate 3 ah zokhal hrinthar an si lo ahcun vancung ram uknak an hmu thei lo ding, tiah a run ti si. Khristian ralkap ṭha kan si dingah cun hrinthar tengteng pakhatnak kan ṭul si. Zola, Timothy kuat khat sungah khan 19:20nak kha zola. Alexander kha le mi pakhat a um lai ding. Pathian thu na awi lo ruah, Pathian in Satan hnenah, Satan kut a thlenter i an thi mai si. Pathian thu cu hmual a nei, huham a nei ti hi in simfiang kiokio si. Cuihsin ralkap ṭha si ding cun ziang a si a ṭul? Tuar theinak neih a ṭul si. Ralkap an va tlak ve tein ralkap pawl khi thu an rak sut i tiamkamnak an rak neiter. Cumi lawng hman cu thisen an la lai. Cumi an thlun thei hnu lawnglawng ah ralkap ah an lut lai si. Cumi pawl cun ralkap ṭha an ṭuan thei si. Nang le kei zumtu Khristian ralkap cun hi kan to men hi cu a nuam lutuk. D. L. Moody kan vun zoh ding. A tlawngkai lamah kan zoh si len tu lai san an tehkhin a sian phun nga fangte lawng hrawng a si ding ti si. An farah tuk, a pa kum 4 a si ah a thihsan. A thihsan tikah cun Boston timi ah a va feh. Hna a va hawl i a u uncle hnenah hnaṭuan a va siauh. Cutikah boot dawr ah a va ṭuan. Asinain voikhat cu Pathian thu a theiter i a si. Kum 18 a hung ti thlang, a innsang a suahsan a ṭul. Ruat uh. Khristian ralkap timi ziangvek dinhmun ah kan si ding. Harnak a um ding ti kan theih cia ṭul. Cuih D. L. Moody cu ziang ha a va theih? Ka sim sal lala ding. Kum 150 liam ah Henry Valley timi pan thu a simi. Pathian ih hman theih si dingah cun a pakhatnak ah fully a zaten na nunnak zaten amah Pathian ah um aw timi a pakhat ah a sim. A pahnihnak ah na tikcu caan amah Pathian hnenah pe aw tiah a rak sim. Cumi cu mino te Moody pa cun a theih tikah a thinlung ah a um tuk lawmmam ih cumi veten Pathian thuthang ṭha simin a pok suak ih million 100 tel a thuthang ṭha tuni ah an ngai si. Pathian thu cu Khristian ralkap ṭha si dingah cun amah ih kan um phot a ṭul, in Christ. Amah sung kan um lai hlan lo Pathian in hmang thei dah lo kho. A lo man duh rero khal a si le amah ih um, amah sung a um lai hlan lo cu nangmah na pumpek awknak cu tawp cin a nei leh tengteng. Amah sung na um ahcun ni nikhat khat ah Pathian a lo khaisang tengteng ding. Cucu si cuti uh rah seng ti Paul in rak cahmi. A pahnihnak ah ralkap si ding cun thluntu ṭha si a ṭul. Thluntu ṭha si a ṭul. Korin kuat khat a tumpi 6, 11, 19nak ah nannih cu nanmai ta a si lo, nan si lo. Zumtu tampi kanmai khuakhan le kanmai ruahnak in feh kan tum ṭheu ih, kohhran tla kaihhruai awk kan tum ṭheu ih, a phi cu ziang a si? Buainak a si ṭheu. Bawipa hi nangmai duhzawng a si maw timi kan ron hmasa dah lo pi. Thluntu ṭha si kan duh hmasa dah lo pi nang le kei. Thluntu ṭha si hmasa lo in hruaitu ṭha khal a theih lo. Tlawngta va si ta lo in saya sayama ṭuan khal a theih lo. Curuangah Paul in Korin pawl hnenah, "Nannih cu nanmai ta nan si lo ih, nannih cu Pathian ta nan si, nan taksa ruangpum kha," tiah a ti si. Voi tampi cu kannih kan beidong ṭheu. Ziang ruangah cu kan beidong? Ruat uh. Kanmah duhdan in kan rak cak tuk ṭheu. Kanmah tisa lam in in rak control tuk ṭheu. Cui ralkap ṭha cun ziangah a theih leh le a la ṭulmi cu a ral pawl cu daite nan um men dah lo timi a thei ringring a si. Ziang ruang ho khi aw, tu tak hi kan, hi tawk kan umnak, Mirang ram kan umnak hi president pa hi tuk ziang a fim lawmmam khi ka mang a bang tuk hi voikhat cu a thuhla ka siar. A siar tampi nan um ding, mak nan ti ve ding ka zum. Mipi hmai vun ding khal le nal zuah zo ṭong thei. Mipi neh ding zong khal ṭong thiam. Cumi ka hmuhsuakmi cu law, university law ah rak zir tikah dan le dun tampi a rak theih si. Cun tui president candidate pawl thu an thu nan siar lala sian ṭhen cu business men tampi an um. Cuvekin Pathian thu ke kan karnak ah nang le kei khal in Satan hnaṭuannak a um tengteng ti kan theih cia ṭul si. Zumtu tampi pulpit kan din duh tikah maw, hmai ke kan kar duh tikah maw, a um cia vek, Pathian mi hman cia vek in ke kan kar tum ṭheu. Cui a umtu dan cu ziang a si? Thluntu ṭha si kan duh hmasa lo ih, Pathian thu duh dan vek ih, Pathian in hruai dan vek ih feh kan duh hmasa lo ṭheu tikah nang le kei kan buai ṭheu a si. Mizoram kan um lai ah, Mizoram feh cun nan thei ding. Champhai kiangah tu Cete le keimah karlak ka nau pek ah kan ti karate kan rak piah ih, Centenary an rak hmang ih, Champhai district hmuahhmuah khi hmun khat ah tam li li ngaingai pi an rak hmang ih, cumi ah piah in ra piah aw ti in sawm kan va piah ih, cumi an hotu bik Mizoram ah cun kan theih vekin YMA president pawl khi thu an nei zet ih, hma khal an thei zet ih, cumi an hruaitu pa run simmi cu ziang si ti len, hi boxing Hi a ka satama pawl, cathiam pawl, hi mi zoh ding i an ummi hi nan thei maw, tiah mipi a run sut i. Cu a run simmi cu ziang a si ti len, nannih zing i tlaipi tiang tiang nan it ah, annih zing ah an tho i exercise an la a si, a ti. Zumtu nang le kei cun midang Pathian an thangṭhat duh lo hmanah timi hla kan sak kha. Nang le kei cun Baibal hi kan thulu bik le in zirhtu ṭha bik le thluntu, in kaihruaitu ṭha bik ah kan ret kei uh. Thluntu ṭha kan sinak dingah cun amah Pathian duhdan i kan feh hmasak phot a ṭul a si. A pathumnak ah, annih cu fighter, misualtu, midotu an si. Cu John a tumpi 13, 16:33, leilung cun harsatnak a lo pe ding, asinain ka neh zo, tiah a ti. Cui ka neh zo a timi cu Satan hnaṭuannak a si. Zumtu nang le kei cu zumtu pakhat le pakhat dodal aw ding kan si lo i Satan i hnaṭuannak dotu ding kan si. Zumtu nang le kei tampi kan ṭhelh ṭheu a si. Cun hitawkah cui ralkap pawl cun ziangah a pakhatnak an tuah. Cui ralkap pawl in a pakhatnak i an tuahmi cu an commander, an hotu bik lungawiter ringring tum an tum a si. Ziang an va tuah khal a si len kan hotu pa a lungawi lo pang kei maw ti an ṭih a si. Ziang ruaten dan le dun hnuai an um i hrem an ṭih a si. Cun reng kai thei lo khal an phang. Cun ralkap pawl in an theihmi cu keimah hnak i reng sang a um ringring ti an thei si. Zumtu nang le kei in keimah hnak i sang deuh a um Pathian nung timi kan theihngilh ṭheu a si. Hitawkah a run sim leh lala mi cu ziang a si ti len, Korin a tumpi, kuat khat tumpi 10:31, nan ei ah siseh, nan in ah siseh, Pathian hmin sunlawinak ah siseh, tiah a run ti. Cuihsin John sung khalah ralkap pawl in an commander, an hotu pa an lungawiter tum ringring vekin kannih zumtu Khristian ralkap ṭha cun ziangha kan theih ringring ṭul si. John sung a sim kha, Pathian in ka tuu pawl cun ka aw an thei i kei khal in ka kilkhawi ka thei ve si, a ti. Tehkhin thu ka run la sal ding i, cu tehkhin thu si lo i, U Vungte si a thi zo i, ka uar tuk hi voi thum ka relnak a si. U Vungte cun ziang a ti ti len, nannih cu Pathian ka thei, ka thei nan ti i, asinain Pathian i theihmi nan si lo ri, a ti. Kei cu ka thei ka ti lo nain Pathian theihmi ka si, a ti. Zumtu tampi nang le kei Pathian bia na cing ring, Pathian thangṭhat cing, Pathian theih lomi si olte ho ko maw? Tuini tu caan ah. Curuangah John sung i kha a simmi, ka tuu cun ka aw an thei, a ti kha. Ralkap ṭha cun an hotu pa an ti lungawi lo sin an reng kai ding zat khal a kai thei lo ṭheu a si. Cun a neta bik ah ralkap pawl cun ziang an zoh, laksawng an zoh a si. An tuah ṭhat, raldonak ah maw, an feh ṭhat, an tuah ṭhat si len laksawng annih hrangah um a si. Cun ralkap cu discipline hnuai, khaukhah zet hnuai um an si. Na ralkap officer rualpi kan nei, kum 2014 ah khan an inn ah kan va leng i, tinṭan a kai ṭheh ciah khar a tlung i, a tinṭan a kai hlan cun thau ngaingai si, a ra tlun ah cun ṭawl ṭengṭi te a cang. Ziang so hiti na can ti kan sut tikah cun, exercise lak ringring ṭul dan le hnuai ah kan duh dan dan kan um thei nawn lo. Cumi ṭhen a duh dan dan um thei nawn ve lo ta ri. Cumi ṭhen thlalei ro tiah Afghanistan ah ral ram ah kuat ding a si cih. Kum 2015 khan a feh cih ve la. Cuvekin nang le kei zumtu, nang le kei hi kan duh duan dual do um thei ding kan si lo. Cun na tuahmi, ka tuahmi vek cekci in kan ap tengteng ding. Vancung ram kan thlen ah cu kan zaten kan hmuh ding, kan thei ding i, cui laksawng kan lak ding cu mimal in in sut ding i, nang cumi ah, khami ah tiah in sut leh lai ding si. Tuni tui caan ah Khristian ralkap ṭha si dingah cun rinum te Pathian hna ṭuan a ṭul i, kan ralpa Satan cu a um men lo ti kan theih a ṭul i, a pahnihnak ah cun thluntu ṭha kan si ringring a ṭul. A palitnak ah cun nang le kei cu Satan dotu ringring kan si ti kan theih ṭul. Cui Satan kan nehnak cu kan thazaang a si lo i, kan theihnak khal a si lo i, Pathian thu lawnglawng in kan ral Satan kan neh thei a si. Cumi lawnglawng nang le kei in vancung ram ah laksawng kan ngah leh ding si. Kan thusimmi a ṭha um si len Pathian kan hrangah a than thluasuahnak peksak hram seh. Awi, kan caan tang laimi khawl ko ka pek.